Projekt obejmuje przebudowę ulicy Wielkopolskiej w Kołobrzegu wraz z oświetleniem i kanalizacją deszczową. Długość odcinka przeznaczonego do remontu to około 190 metrów na odcinku od skrzyżowania z ulicą Mazowiecką do skrzyżowania z ulicą Kujawską. Zakres inwestycji obejmuje przebudowę drogi, nawierzchni wraz ze zjazdami i wejściami do posesji, budowę drogi dla pieszych, wykonanie miejsc postojowych dla niepełnosprawnych, przebudowę kanalizacji deszczowej i przebudowę oświetlenia ulicznego. Odprowadzenie wód opadowych z przebudowywanej ulicy odbywać się będzie do istniejącej sieci kanalizacji deszczowej. W związku z inwestycją konieczna także będzie korekta granic pasa drogowego. Oferty w przetargu na to zadanie można składać do 26 marca. Wyłoniony wykonawca będzie miał 180 dni na realizację inwestycji.